У заключным 16-м туры чэмпіяната краіны «Прыбужжа» прымала ў сябе дома гродзенскі «Камунальнік ГРДУ». Матч склаўся не самым лепшым чынам для брэсцкай каманды. Выніковы лік 0-3. Это спорт, и всегда есть победители, всегда есть проигравшие. Девочки молодцы, старались, до конца бились, но мы победили сегодня. Сыграли более чисто во всех элементах. То есть какие-то тяжелые мячи оставляли и в игре, давали сопернику возможность ошибиться. И они ошибались, мы этим пользовались. Самай цікавай, вызначальнай у гульні атрымалася другая партыя, дзе каманды ішлі нос да носа да апошняй падачы. Аднак брэсцкія дзяўчаты не змаглі даціснуць канцоўку, і партыю выйграў «Камунальнік ГРДУ». Я горжусь командой. Девочки молодцы, справились с задачей, с установкой тренера. Защита отработала просто на 100%, тянули такие мячи, которые раньше мы обычно не тянули. Чем всегда отличался Брест, брестская женская команда, это таким вот желанием, страстью, бойцовским таким характером. То есть даже если мы где-то кому-то проигрывали, но не стыдно было смотреть на эту игру. То есть каждый, ну, было видно, что пытался что-то сделать. Но в этом плане сегодняшнюю игру комментировать, ну, просто нечего комментировать. Пасля папярэдняга этапу «Прыбужжа» размяшчаецца на трэцім месцы з 18 набранымі баламі. Лепшым бамбардзірам на даны момант з'яўляецца Аліна Ягорава. На яе рахунку 199 мячоў. Наперадзе самае цікавае плэй-оф і бітва за чэмпіёнства. Гульні плэй-оф пачнуцца з наступных выхадных. Арцём Дзеранчук, Дзіяна Мішук, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».